and provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak, RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Ang oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang inihatod sa indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwag kan Perpetual Health, Iriga City. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax Wax. Star Wax Wax.
Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ang palaya na mabisa sa diabetes at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produkto nito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawala ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panados na pag-asigura na ang birang taon na tiwala sa kalidad ng mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, Mantinino, pinagmarhay ka Ngo Brothers na naina mag-arom sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog ng kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring ng mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garang na matitiwalaan, poon kanto, sad konunyan. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Pet sa dos kita ka na bulan na Nobyembre. Aldaw kita nin Webes. So iba mga puruyat pa.
long weekend, sabi ka na ibang mga nakaulay ko. Sa banya to sa lado technical, si Engineer Abelindo Toralio, ang sa mga chief technician. Sa information, si Ricky Sagayap. Sa transmitter, si Jimmy Guanzon. Asin ang nawaraan na yung cellphone. Si Cha Buenaobra. Rebaya na lang nin bago. Pati cellphone na kaiba sa ano yan, eleksyon. Na dinimalas. Kundi pag nawawara ka ang cellphone, duman sa SIM card, ang importante. Kung igwang mga nakapunbok duman, na mga contact, yan po ang problema. Ako nawara naman ako ng cellphone ka na panahon. Mapagalon pag mapara ibuka outro ni na bagong punbok contact. Pero na virus kaya ito ay kadakol na gano'n ng mga illegal connection na niya on duman. Baka inaswang itong cellphone ni Soy Kapitan. Mani ba pating misis kung minsan dahil kaya nagtutubod. Baka man niya pinanaum muna sa iba. Kaya kami regaluan sa ibang arak yan Hindi tol-tol man yan, si Soy Kapitan. Kung ba kung importante sa iya, minister pa magparahanap kayan. Ay basahon ko po giraray na resulta kan mga nangganang punong barangay digdi po sa siyudad kan Iriga sa barangay San Roque Poblacion si Nobela Lisa del Rosario. Diyan sa San Francisco, digdi sa San Francisco Poblacion si Matubis Clarissa Albea. Duman sa San Miguel si Rick Vargas Ijuma. Sa Antipolo si Arba Hilario Gutierrez. Sa Cristo Rey si Jose Agnes Pilazo. Yan po sa Del Rosario Banao si Ignao Bobby Ubaldo. Sa Barangay Francia si Bagayawa Jose Olea. Sa La Anunciacion si Serrano Rolando Tabayag. Sa La Medalla si Borja Winifredo Cabrera. Naman sa La Purísima si Serrano Salvador Alarcio. Yan po sa La Trinidad Abanyo GR Muet. Sa Niño Jesus si Ali Gloria Amoroso. Sa Perpetual Help si Dimaiwat Eduardo Velasco. Sa Sagrada si Toral de Ledmil Llagas. Sa Salvacion si Lagatik Vicente Margate. Juan sa San Agustin si Andales Nestor Morallo. Yan sa San Andres si Ambestro Arnold Espanto. Sa San Antonio si Mondedero Renato Corporal. Sa San Isidro si Zuelo Gison Paldo. Sa San Jose Mangiraray si Darcy Divilla Gu. Sa San Juan si Toriano Claromonte. Sa San Nicolas sa Losiña Wilfredo Jr. Biasca. Duman sa San Pedro si Bibonya Joseph Bermido. Sa San Rafael Katembang Rudy Marceliana. Sa San Ramon si Losiña Norman Layosa. Duman sa Sakuya ng Barangay sa Santiago Salcedo Rodrigo Raceles. Sa San Vicente Norte Ramirez Vicente Katimbang. Narumayo manining kalaban Sa San Vicente Sur si Nagrampa Vincent Noel Reyes.
Sa Santa Cruz Norte, si Padillo Rosario Aguilar. Sa Santa Cruz Sur, si Peñones Josepena Camila Ocomla Agato. Sa Santa Elena, si Awa Jose Moran. Sa Santa Isabel, Quimado Josepen Golpe. Sa Santa Maria, Lagatik Cruel Galvez. Sa Santa Teresita, Galvez Alex Serrano. Sa Santo Domingo, bago na po, si Edwin Albanyo o Edwin Loquias Albanyo. Sa Santo Niño, Sudati, ang sikat na kapitan ka na siyudad ni Iriga, si Serrano Antonio Camela. Yan po ang mga bagong punong barangay sa 36 na barangay ka na siyudad ni Iriga. Final result halis sa Commission on Election. Salamat kay Attorney Senderila Pereras Lozano, ang COMELEC Election Officer ka na siyudad ni Iriga. Diyan sa Baaw, mayo pa bagang reply si attorney na pati. Si Ma'am Rhea Matukad, ang COMELEC Election Officer. Kaya congratulations po sa mga nanggaranang punong barangay, kagawad, sangguniang kabataan chairman, then kagawad kana sangguniang kabataan. Awot pa man lugod, mag-tol-tol kamo sa indong obligasyon bilang mga barangay officials. Mag-tarabangan, so mga dainang garana, better luck next time. Mag-move on na ang iba. Ang importante po, mapakarhay ang sarong barangay. Yuman lang yan ang obheto kung kaya kamo pinili kan mga namamanwaan bilang serbidor kan barangay. Bakong kamon pagserbihan kan barangay. Minsan kaya ang barangay iyon ang nagsiserbidig di sa ibang mga serbidor. Uyam ngod. Kung ang napipili ang mga barangay officials na ang iba, sige sa nang turutungit, sige sa na purag-purag. So man manatod sa barangay, sige sana receive ka honorarium. Isipon po nindo na pinagbabayad sa indong honorarium o sa indo kan gobyerno na honorarium. Ali po yan sa buwis kan mga kabarangay, kan mga namamanwaan. Kaya dapat balusan manindo nin marhay na trabaho, sincero, so obligasyon nindo itaon nindo sa barangay. Dakon sa laog nin 2 o 3 taon na nagsiserbi ka mo, dabas ang manatultol itong ibang barangay officials, sayang kan ipinagtaong boto sa indo kan mga constituentes kan barangay. Bilog na barangay po, kamo ang pinag-aasahan na magiging modelo, ehemplo pag-abot sa paggogobyerno. Diyan nga ni po sa Santiago, digdi syudad kan Iriga, natutuyawan kan panahon nan punong barangay si dating kapitan Nanalos Padayaw na maluya ang hiro, maray lang makiiba. Hindi mayong maginibot, ginusto ito kan barangay.
ibinoto man kan mga taga Barangay Santiago kan panahon. Kaya mag-isip-isip ang mga taga Barangay Santiago. Awot pa man lugod, ining kompresto ka na bagong mga barangay officials. Kapang ngenot kan bagong punong barangay si Manuel Digoy Salcedo. Dakol na mga makuang mehoras, mga pwedeng gibuhon sa barangay na dapat hamanon na mapakarhay ang Barangay Santiago digdi po syudad kan Iriga. And siyempre sa tabang man yan kan mga konstituentes ta kung day man kita makikikooperar, siyempre madidipisilan man ang mga bagong barangay officials ngunyan. Nagibuhon ang sendang obligasyon asin sinumpaan na trabaho sa barangay. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Diyan sa San Jose, sa Banuan kan Baaw Camarines Sur, congratulations man kay Chris Nene Ablan, ang bagong punong barangay. And syempre, digdi man po sa Barangay San Isidro, Ciudad Can Iriga, si punong barangay Jason Paldosuelo. Yan pala sa Santiago, digdi Ciudad Can Iriga, nakasali lang na oposisyon, independent, si ex-kapitana Manay Merikiti. Diyan sa Barangay Santiago po, saro pa dyan sa dapat magkaigwanin bagong barangay hall. Kung magkaigwaman ng road widening, pasiring dyan sa Banuan kan buhi, apektado ang barangay hall dyan. Parehas kaining Barangay San Francisco, digdi po Ciudad Can Iriga. Pero igwa naman subot tutugdukan na bagong barangay hall na Barangay San Francisco, sabi ni punong barangay Mac Resoco Temenya. Awot pa man lugod sa liderato man ni punong barangay Nabago, Lale Matubis, Maria Lizar na magkaigwanin bagong barangay hall na Barangay San Francisco. Kapag nagkaigwanin road widening, punggal yan. Dapating tatandos kito sa DPWs para regma kito mga edipisyo. Kaya ito kan panahon na nag-order sa Department of Interior and Local Government manunungod po sa road widening. Kadakol ang rin punggas ng mga edipisyo. Itong mga waiting shed, kan barangay hall, chapel, basta tamaan kan road widening, remati. Hindi kan nagahaloy na, pinapa-explicar na. Kan commission on audit, itong mga yaon sa barangay. Kan igwananin mga pig para padimulis, na apektado kan road widening. Kumbaga ginastosan man po ito. Ang ginastos duman sa sinambit ng mga edipisyo na pigparapagaba kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Buwis ito kan mga namamanwaan. Kadakol pwedeng gibuhon na pwedeng rugmaon. Ito ang pigparagaba. Hindi okay man ito. At least
kumbaga naghiwas ang tinampo. Pero kung apektado man po sa tuyang mga kababayan sa ginigibong road widening na ini, na dahil man binabayadan tulos kan gobyerno na nag-iimplementar kan o ining ahensya, ay inutil po ang programang yan. Herak man kan mga namamanwa na naggagastos. Kita nagkukontra sa road widening na iniyan, pinagkukunyanta lang na abunaran man so ginastos kan mga apektadong edipisyo, mga constituentes kan barangay. Basta na sa nang pigpaparagaraba, ani ba nga ni subot? May mga nakahulay ako, road opening pa lang. Dahil man nagkakabarayada nin tultol ang sendang mga daga. Mahirak man po kamo sa mga nagtitios na namamanwan, pigpagalan man yan. Piggastusan. Kumbaga mga nagbubuwis man yan. Dapat maging personan gobyerno. Pag-abot sa buwis, tinataga-taga. Kung hapot dyan na, papasayin ang buwis kan mga namamanwaan. Kung nagkapira sa ng mga kamot, ang nakikinabang. Ini po ang realidad digdi sa satuyang nasyon. Ginagamit ang sobrang poder kan ibang mga yaon sa posisyon. Ang masingil sa indo, bako umandig di sa kinaban nin mga buhay. Dumansay kaduwang buhay sisingilon kamo. Amo nga nagpasasa, nagpasakit sa mga tios sa kanyaong pa kamo dumaan sa earth. Maray nga sa indo, patigahan man digdi sa kaduwang buhay. Masakit pati kung ang kagurangnan na magbalos sa ibang mga yaon sa gobyerno na nag-aabuso kan sa indang poder. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Bueno, antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bambong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bambong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo!
Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong ng short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ng tubig uran. Maglaag ng mulch sa palibot ng tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pangalan. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aming pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa. Oh no!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, anaw tumo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bawal na usok sa akin, baka ako'y kahit di nakakagalak at isyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now! Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang Hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. JB sa Bisyo Free Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Pa na kitang 39 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Hoy, kumusta man pala sa maparantabay niya to dyan sa Banuan kan Nabwa? Ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande Kipord at sinman ki Madam Minda. Siyempre ki Kagawad Lowell Lleno, kaki Consyal Manol Oxiano Luzon, malas din ang gana palan si incumbent Kagawad Lowell Lleno, si dating Kagawad Bobby Bailon digdi sa San Francisco daugman ko no. Tapos ano daw, sulaban ni batchmate Neil Manaog. Yan po sa Santa Elena digdi sa Ciudad Can Iriga. Kumusta sa UNEP High School Batch City 7? Tapos ki Pinsan Imi Baracena, nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo niya na pagkaaldaw. Si classmate Lorita Nueva Celestial. Si pinsan na Emi, yaw na duman sa Cavite. Dati naka-star ini dyan po sa Bagong Bayan. Suyan Baaw. Pinsan na, classmate pa. Yan na high school dyan po sa UNEP. Hoy, duman pala sa mga estudyante, mga nagkaklase sa pribadong eskwelahan.
Pagin sa ano yan, pampublikong eskwelahan. Sa Lunes, mabaralik an ma-resume an klase kan mga eskwela sin estudyante. Kunya na yan November 6. Nalaom kayaan Biyernes. Kumusta man ki Bangor, ki Manoy Into, sigdi po sa Barangay San Nicolas, Ciudad Can Iriga. Congratulations sa bagong punong barangay kana San Nicolas ki punong barangay Oboy Lucinia. Asin man sa tuyang pag-iriba na nakabalik bilang kagawad kan Barangay San Nicolas si Nelson Panti Villamer. Bueno, nasa linya si Karondang Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Good morning, Kuya Philip. May nakuha kitang pareta dito sa Siyudad Nilaga na kung saan arestado kan mga kabuhan gikan sa Naga City Police Office, Police Station 6, ang sarong suspitsado na dahil na pinangaranan na 27 anyos na lalaki na mayroong agum asin residente kan case Sitio Salinggigi, Palmera Village, Barangay Kararayan sa nasambitan ng syudad. Sigun sa inawas na payag ka na Naga City Police Office, inaresta na sambitan ng suspetsado kaso hapon na alauna ng matanga na kung saan nasambitan ng tao ini luminaog sa sarong harong kansarong residente na 24 anyos na babae na estudyante asin residente kan Black 12 not 10 para urban barangay Balatas sa nasambitan ng syudad nintras na biktima na nagkakaturog sa iyang residensya na luminaog na rin nasambitan ng suspetsado lumang sa iyang harong asin kinuhaan sarong cellphone na TM Technopro na color dark blue na nagkakantidad ng 13,000 kasi ang sa iyang sling bag na nagkakantidad ng 1,000 pesos. Karena naaraman kan biktima na hinaburan siya o hinaburan siya asin luminaog ang suspitsado tulos ining nag-report kan incident duman sa Police Station 6 kan Naga City Police Office at then kan na-review ang CCTV haraman tulos. Pakipakaray tabi Karondang Diggs kan sa imong signal ta nagpaparaputol-putol ka baga? Ano na gabinet? Pakipakaray kan sa imong signal ta nagpaparaputol-putol ka. Okay na gabinet, okay na. Go ahead. Ay nagani ko Philip na kana na-review ang CCTV na araman kung sa suspitsado asin nagkondusir ng hot pursuit operation ang mga kabuhan gikan sa NCPO Police Station 6 asin nagresulta sa pagka-aresto kan suspitsado duman sa Palmera Village, Barangay Kararayan sa nasambitan ng syudad asin na-recover sa pagkasadiri kay ni ang mga tighabunan sa iya. Dispus kan pagka-aresto, dinaraan suspitsado duman sa Naga City Hospital para sa medical examination asin yaw na ngunyan sa kustodiya kan Naga City Police Office, Police Station 6 ang suspitsado
para sa magkakanigong disposisyon. Yan muna Kuya Philip, ang nakuha niya itong barita digdi sa siyudad ni Naga ini si Karonda Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI ang Magmang Kairida reporting. At Karonda dig sa mga heras mong informasyon haligyan sa siyudad kan Naga. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Babasahon ko lang po yung manonood sa pagkondinar baga ni Commission on Election Chairman Attorney George Erwin Garcia. Nagin aksyon kan daina pig pangaranan ng mayor digdi po sa riyon kan Bicol na subuot nakikiaram sa kanbasing kan botos sa rong barangay. Sigun kay Garcia na dai makapagproklamar ang Barangay Board of Canvassers ulit pig pakiaraman subot kan alkalde an proseso. Pambihira po diroso man na alkalde ni digdi sa riyon kan Bicol. Sisay kaya ni. Minsan po ang mga alkalde pudiroso na. Makatakot pati ang ibang alkalde takadakol alalay. Alkalde pa lang yan digdi sa Bicol. Kaya mag-ingat po kita. Sabi nan partisan tapos igwang alkalding nakikiaram. Yan puro sa naman yan sabi kan Commission on Election na non-partisan. Kaya kung talagang non-partisan ang mga kandidato sa barangay, di magparadulok-dulok sa mayor, sa congressman, sa gobernador. Ang aning magtubod ang mga namamanwa na non-partisan talaga. Digdi po sa tuyang nasyon baka uman makatutubo dan pigpaparasabi kan Commission on Election kontra bigay tapos non-partisan ang barangay. Haloy ng panahon nakikiaram pirmi ang mga alkalde ang congressman ang gobernador digdi sa sabing non-partisan na ini. Ang bilog na ringkunat. Tutok na kay Philip Baracena. Ay ning non-partisan na pigpaparasabi hanggang sa sabi lang yan mayo man po sa gibo. Orbara na dahil magparadulok-dulok sa mayor o kaya congressman ang mga kandidato sa barangay kung dayan maghuro-huro sa gastos. Siyempre nadurulok po yan na naghahagad suporta ayuda hali sa mayor sa congressman. Kabihira kan kandidatong day magdulok sa mayor, congressman pag panahon ng eleksyon sa barangay. Lalong-lalo na po ang mga darakulang barangay digdi sa tuyang lugar sa riyon kan Bicol, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Na pigpaparasabi kan Comelec kontra bigay. Malabo man po yan dahil man po yan nagkakatotoo. Puro sanayan guni-guni. Aloy ng panahon dahil manadadakop ini mga nagbibigay na ini. Ni Saro, mayo man dyan matug ang tinawan sinda.
So nagtatao man, mayo man matuga na nagtatao sinda. Kapay nga ya, agta maloko, pista magbayad. Maray na ngayang dapat nga niya sana all. Puro kita tawan pag i-eleksyon. Puro man niya kita nagbobuwis. Yan nga ni po ang problema. Tayo ang mga leader-leader ko, no? Pag tarawan na, may sadiring mga listahan. Ani ba kinukurod? Ay pambihira. Pero puro man niya nagbubuwis sa barangay. Makasupog kan Nasyon Pilipinas pag arog po kayo ng trending na sinasabi. Pagkakaiguanin na pag nagkakaiguanin barangay election, national and local, iyon na po yan ang trend kan mga Pilipino. Kaya anong nangyayari digdi po sa satuyang nasyon? Pagkaka-eleksyon, tios an satuyang mga constituentes. Kapag katapos kan eleksyon, one day millionaire. O sa mga masunod na aldaw, daan na sintabo. Kadakol ka naguhuro-huro na. Sige na ang reklamo sa gobyerno. Na kunyan maluya ngayon gobyerno Pilipino. Ang nagpapaluya, kita man sa ng mga namamanuaan. Natutuod na po kaya ang ibang mga kababayan niya to na magparapabakal kan sa indang boto. Igot man ang kampanya kan Commission on Election, kan ibang mga ahensya kan sa tuyang gobyerno. Kundi darakan kapag tiusan kan mga namamanuaan. Dahil nangyayari na kwarta sa bulsa ang boto sa baluta. Siyempre, sa man bagaan dahil magugusto. Man sana yan na itong kabalang. Ultimo nga niyang kabalang nasisilaw nin Bulawan. Ang tao pa daw ay pambihirang buhay. Hanggang no rin mababago ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Pag-abot sa eleksyon, pag-abot sa paggugobyerno, isay ang mga leader na talagang tul-tul na serbidor digdi po sa satuyang nasyon. Yan ang hinahanap kan sa tuyang mga constituentes. Itong tul-tul na mga serbisyo. Pa kung maserbisyo sana pag-eleksyon, pag nakatukaw na, iba, ay laan na ka mga relax. Iwa dyan, sige na sanang resibikan honorarium, paturutong it pa, papurog-purog pa si kagawad, si kapitan. Pabulang-bulang pa, patupada pa. Ay, hindang buhay tayo. Masakit pag-arog po kaya ng dalagan permikan Pilipinas. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya isip-isip ang satuyang mga kababayan. Dapat mabaguan na sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas. Tapig pa para bakal ang ibang mga botante ang nangyayari. Korupsyon, dyan po nagpupuan ang korupsyon. Siyempre mabawi ang sarong politikong nagparagastos. Pako yan na buang magparagastos kundi niya mababawi. Pero man sa nabaga negosyo po ang politika sa Pilipinas kaya day nag-aasenso ang satuyang nasyon. Ini po ang dapat bagong kumbaga pananaw kan mga Pilipino. So iba na madalion magkasirilaw sa kwarta. Hirak man kan mga masunod na henerasyon na nakakatangad pa
kan pamamakal nin boto ta mga nagiging ehemplo modelo nin pamamakal nin boto ani ba pong mga opisyal kan sa tuyang nasyon. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Engineer Lindon Toralio, ang sumuyang Chief Technician. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sendong ding sawang pagantabay.